Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan dengan cerita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Udhkur nutur sira Muhammad qalat nalikane dawuh nalikane matur sapa imraatu Imrana istrine Pak Imron rupane Hannatun Hannah lama asannat nalikane wis tuwa sapa imraatu Imron wa ishtaqat lan bronto kepingin lil waladi maring anak fadaat mongko ndonga sapa Hannah Allah ing Gusti Allah wa ahassat lan ngrasa sapa Hannah bil hamli kelawan hamil. Dongo ya Rabbi tu pangeran ingsun ini teman sedune ingsun iku nazar sapa ingsun an aj'alu en yen to ndadekake sapa ingsun laka dateng panjenengan ma ing barang fi patni kang tetep ing dalem wetengan ingsun muharraran ingkang dimerdekake atiqan tegese merdeka khalisan tur murni bersih min syawagilid dunya saking kesibukan dunia li khidmati bedika krono khidmah maring dalem panjenengan rupane al muqaddasi Baitul Muqaddas Masjid Baitul Muqaddas fataqabbal mongko muga nampa panjenengan mini sang ingsun. Inna kata mensedene panjenengan anda ya panjenengan iku as-sami'u dat kang midanget lidua imaring tungo al-alimu terdat kang mirsani terdat kang ngudanani biniyati kelan pira-pira niat wahalaka lan sedo sapa Imran Pak Imran wa iya lan ing hale utawi Hannah iku hamilun lagi hamil. Falamma wadu'at mongko nalikane nglahirake sapa Hannah imraatu Imran ha ing hamile waladat tegese nglahirake sapa Hannah ha ing hamile nglahirake jariyatan ing anak wadon wakanat lan ono sapa Hannah ana iku tarju ngarep-ngarep sapa Hannah ayyakuna yen toh ana sapa walad ana iku gulaman anak lanang lam yakun krana ora ana sapa walad ora ana iku ya hariru bisa merdekake bisa njaga Masjid Baitul Maqdis illal ghilmanu kajaba anak lanang. Qalat mongko matur sapa Hannah imraatu Imran mu'tadiratan hale uzur hale beralasan ya Rabbi duh pangeran ingsun ini temen sedene ingsun iku wadatu wis nglairake sapa ingsun ha ing hamilan unsa ing anak wadon wallahu lan ing halate Gusti Allah iku a'lamu luwih pirsa alimun tegese luwih pirsa sapa Allah bima lan barang waduat kang lahirake sapa Hannah bima waduat iku jumlatun jumlah mu'taridatun iku jumlatu i'tiradin jumlah mu'taridah jumlah kawitan min kalamihi saking dawe Allah Ta'ala malur Allah wa fi qiraatin dalam siji qiraah bidhammi ta'i lan diwaca dhammah ta'i bima wadatu
Walaysa lan ora ana sapa adzakaru anak lanang ai alladzi kang dese tolap tukang nyupre sapa ingsun ora ana iku kal unsa kaya anak wadon alladzi kang wahabat kang wahab kang wis paring panjenengan li annau krana temen setune zakar iku yaqa sudu nejo sapa zakar li khidmati krana khidmah waya utawi unsa iku latas luhu ora patut sapa unsa ludok fiya krana apese unsa wa uratiha lan urate unsa wa malan barang ya tari kang raksa ing unsa minal haidi nyatane saking had wan nahwilan sebadane had wa inni lan temen sedune ingsun iku sama itu ngarani jenengi sapa ingsun ha ing jariyah Maryama ing Maryam wa inni lan temen sedune ingsun iku uidu nyuwun kareksa sapa ingsun ha ing Maryam bika lan panjenengan wa dzurriyyataha lan keturunane Maryam ai auladaha tegese anake Maryam nyuwun kepawreksa minasyaitani saking setan ar-rajimi kang den balangi ai al-matrudi tegese kang ditolak fil hadis kutata dalam hadis ma min mauludin yulatu illa masahu syaitan ma min mauludin ora ana saking bayi kang dilairake yulatu kang dilairake illa massa kejaba ngepokhu ing maulud sapa syaitanu setan hina yulatu ing dalem mangsane dilairake fayastahillu mongko gembor sapa maulud sorihon lan gembor temenan illa Maryam kejaba Maryam wa ibnaha lan anake Maryam rawa ngriwayatake hadis sapa asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim dawuh Allah ceritakanlah Muhammad ketika istri Pak Imran itu berdoa. Beliau bernama Hannah. Ketika beliau sudah tua dan sangat menginginkan anak, maka beliau berdoa kepada Allah. Dan doanya dikabulkan oleh Allah sehingga beliau hamil. Doa beliau adalah ya Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran. Wahai Tuanku, sesungguhnya saya nazar kepadamu atas apa yang engkau berikan di dalam kandunganku untuk dimerdekakan dari semua kesibukan dunia untuk khidmah kepada Baitul Maqdis, yaitu Masjid Baitul Maqdis. Maka terimalah doa kami, terimalah nazar kami, karena sesungguhnya engkau Allah yang maha mendengar juga yang maha mengetahui, maha mendengar atas semua doa dan maha mengetahui atas semua nikmat, semua niat daripada hambanya. Dan ketika itu suaminya Ibu Hannah yaitu Pak Imran itu meninggal, sedangkan istrinya Hannah itu sedang hamil. Maka ketika Hannah itu melahirkan kandungannya, ternyata yang lahir adalah anak perempuan, sedangkan beliau mengharapkan anaknya laki-laki karena akan diserahkan untuk khidmah kepada Masjid Baitul Maqdis.
Dan tidak mungkin anak perempuan bisa menjaga masjid atau khidmah di masjid. Maka Ibu Hannah beralasan, beliau berkata, "Ya Rabbi, ini wada'tu unsa, saya melahirkan anak perempuan dan Allah lebih tahu apa yang saya lahirkan. Allah lebih mengetahui." Jumlah wallahu a'lamu bimawadu'at itu adalah jumlah mu'taridah, jumlah kawitan, permulaan. Di dalam satu qiraah tidak bima wadu'at tetapi wallahu a'lamu bima wadu'tu. Allah lebih tahu apa yang saya lahirkan. Dan berbeda, anak laki-laki itu tidak sama dengan anak perempuan. Sedangkan saya mengharapkan anak laki-laki supaya bisa khidmah kepada Masjid Baitul Maqdis. Sedangkan yang lahir adalah anak perempuan. Tentu tidak bisa untuk khidmah kepada Masjid Baitul Maqdis. Karena anak perempuan tidak sama dengan anak laki-laki. Anak perempuan lebih lemah. Juga uratnya beda dengan anak laki-laki. Bahkan perempuan itu ada haid dan lain-lain. Kemudian Hannah matur kepada Allah, "Wa inni samaituha Maryam." Dan saya beri nama anak perempuan saya adalah Maryam. Saya ingin minta kepadamu ya Allah supaya dijaga Maryam dan keturunannya, dijaga dari syaitan ar-rajim. Karena berlaku di dalam sebuah hadis, Rasulullah pernah bersabda, "Ma min mauludin yuladu illa masau syaitan. Hina yuladu fayastahilu sarihan illa Maryam wa ibnaha." Setiap bayi yang dilahirkan itu maka syaitan akan menusukkan taringnya kepada bayi yang dilahirkan tersebut. Maka ketika bayi itu lahir pasti akan gembor, akan jerit, akan menangis, kecuali Maryam dan anak lanangnya yaitu Nabiullah Isa alaihissalam. Itu tidak disentuh oleh setan karena doa daripada ibunya yaitu Maryam. Doa daripada ibunya Maryam yaitu Hannah. Jadi ayat ini qalat imra'atu Imran, ketika istrinya Imran itu sudah tua tetapi sangat menginginkan anak. Jadi istrinya Imran itu namanya adalah Hannah. Jadi siapa bilang perempuan tidak mau berkorban, kata Dumai. Padahal semua perempuan yang ada di Al-Quran itu bahkan namanya tidak ada yang disebut kecuali perempuan yang bernama Maryam, istri Imran, istri Ibrahim. Semua namanya dikorbankan untuk suaminya. Hanya nama suami yang disebut, tapi namanya tidak, nama perempuan itu tidak ada yang disebut di dalam Al-Quran kecuali Maryam. Karena Maryam tidak punya suami. Yang disebut adalah nama suaminya. Itu adalah bukti bahwa perempuan ketika sudah menjadi istri itu rela berkorban untuk suami. Jadi ini berbeda dengan yang di dunia maya, itu katanya perempuan tidak mau berkorban.
Padahal semua perempuan di Al-Quran itu sampai namanya saja tidak disebut, tapi yang disebut adalah nama suaminya. Ini menarik. Jadi cerita ini, ayat ini adalah cerita ketika keluarganya Bapak Imran itu sudah tua, tapi menginginkan anak. Ternyata Allah kabulkan doanya, sehingga Ibu Hannah itu yang sudah tua masih bisa hamil, kemudian bisa melahirkan dengan selamat anak yang paling dicintai Allah, anak perempuan yang paling hebat, yaitu Maryam. Walaupun tidak punya suami, beliau bisa melahirkan anak laki-laki yang soleh, yaitu Nabi Isa alaihissalam. Inilah perempuan, satu-satunya nama perempuan yang ada di Al-Quran adalah Maryam, karena beliau tidak punya suami, sehingga namanya ditulis langsung oleh Al-Quran. Beda dengan istri-istri Nabi yang lain, istrinya Pak Imran tidak disebut namanya oleh Al-Quran. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki hadha? Qalat huwa min 'indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Fataqabbala mongko nampa ha ing Maryam sapa rebuha pangerane Maryam, kubila tegese ditampa sapa Maryam min qabli min ummiha saking ibune Maryam. Yang qablin lan nampa hasanin kang bagus, wa ambatalan nukulake sapa Allah ing Maryam nabatan ing tukulan hasanan kang bagus. Ai angsyaat tegese nukulake nguripake sapa Allah ing Maryam bi khuluqin lan akhlak hasanin kang bagus. Fakanat mongko ana sapa Maryam ana ku tambutu nukulake fil yaumi dalam ikut dino kama kodene barang yang butuh kang tukul sapa al mauludu bayi kang dilahirake fil ami dalam tahun iku wa atat lan nekake pihak lan Maryam sapa ummuha ibune Maryam al-akhbaro ing wong-wong pinter sada nata Baitul Maqdis ing dadi juru kuncine masjid Baitul Maqdis. Faqalat mongko matur sapa Hannah, dunaku ing dalam buri ira kabeh hadin naziratu taiki peringatan fatana fasu monggo padha arep ngopeni fiya ing dalem Maryam li anna karena temen setune Maryam iku pintu imamihim anak wadone imame kaume Nabi Zakaria. Faqala monggo dawuh sapa Zakaria Nabi Zakaria, ana utai insun iku haqqul luweh berhak pihak lawan ngopeni Maryam li anna khalatiha karena temen sedune bibi Maryam iku ende dalam sandinge ingsun. Faqulu mongko padha matur sapa kaum Nabi Zakaria, la tidak hatta naqul tari hingga ngundi sapa kita. Fa intalaku mongko padha budal sapa kaum Nabi Zakaria wa hum lan hale ta kaum iku tisatun 29 lan 29
ila nahril Urdun maring bengawan Urdun wa angkulan padha nibake sapa kaum Nabi Zakaria angkulamahum ing kolame kaum Nabi Zakaria ala annaman ing atase temen sudene wong sabata kang tetep apa kolamuhu kolame kaum fil ma ing dalam banyu waso idalan munggah apa kolam fahum monggo tawi man iku aulal utama pihak lan ngopeni Sayyidatina Maryam fasabata monggo tetep apa kolamu Zakaria kolam Nabi Zakaria fakhadha monggo ngalap sapa Nabi Zakaria ing Maryam wabana lan bangunake sapa Nabi Zakaria lah kadhe Maryam ghurfatan ing kamar fi masjid ing dalam masjid bisulamen lan ondo la yas'atu kang ora bisa munggah ilaiha maring ghurfah sapa ghairu saliyane Nabi Zakaria wa kana lan ono sapa Nabi Zakaria ku yakti teka sapa Nabi Zakaria ha ing Maryam bi aqliha kelawan daharane Maryam wa syurgalan omben-ombenane Maryam wa duniha lan minyake Maryam fayajitu mongkono sapa Nabi Zakaria indah dalam sandinge Maryam apa faqihatus saifi buah-buahane mangsa rendeng fisyita yang dalam mangsa ketiga wa faqihatus syita lan buah-buahane mangsa rendeng fisaifi yang dalam mangsa ketiga kama koti barang ola kang dawuh sapa Allah taala malur Allah wa kaffala lan ngopeni ing Maryam sapa Zakaria Nabi Zakaria dhamma sing ngumpulake ing Maryam ilai marang Nabi Zakaria wa fikratin dalam siji kira bitasydidi kelawan diwaca tasydid wa kaffala wa nasbu Zakaria nasobe lafaz Zakaria mamdudan hale diwaca dawa wa maksuran lan diwaca cendak wal fa'ilu taifa'ile iku Allahu Allah wa qaffala lan masrake sapa Allah ing Maryam Zakaria ing Nabi Zakaria kullama dakhala ing dalem mangsane mlebu sapa Nabi Zakaria ala ing atase kullama dakhala ing dalem mangsane mlebu tetak ala ing atase Maryam sapa Zakaria Nabi Zakaria al mihrab ing mihrab ay al ghurfata tegese ing kamar wa hiya ing hale utawi ghurfah iku asyraful majalisi luwih mulya-mulyane panggonan wajada mengkono sapa Nabi Zakaria indaha ing dalam sandinge Maryam rizqon ing rizki qala mongko dawuh sapa Nabi Zakaria ya Maryam he Maryam anna ay min aina tegese saking endi laki kata-kata isra hada iki buah-buahan qalat mongko matur sapa Maryam waya ing alai Maryam iku sawiratun isih cilik huwa utawi buah-buahan iku mindilai saking ngarsane Allah yakti takoni ingsun biklan buah-buahan minal jannati saking swarga yakti nekake sapa Allah ni ingsun biklan buah-buahan minal jannati saking swarga innallaha temen sedune Gusti Allah iku yarzuqu paring rezeki sapa Allah man ing wong yasa ukang ngersake sapa Allah biwari sapin lan tanpa milang-milang rizqan ing rezeki wasian kang jembar bila tabaten lan tanpa kangelan guna likain dalam kono-kono panggonan lamaro ategese nalikane perso sapa Zakaria Nabi Zakaria dalika mengkono-mengkono ghurfah wa alimalan perso sapa Nabi Zakaria annal qadirat min setune zat kang mau kuwasa alal ityan ing atase nekake bisyai iklan suci fi ghairi hinihi
Ing dalem saliyane mangsane syai' iku qadirun kuwasa alal ityane ngatasé nekake bil waladi kelan anak alal kibri ngatasé wong kang wis tuwa wakana lan ana sapa ahli baitihi keluargane Nabi Zakaria ing qorodu padha ngutangi sapa ahli baitihi dia amang kondungo sapa Zakaria Nabi Zakaria robbahu ing pangerane Nabi Zakaria lamma dakhala nalikane manjing sapa Nabi Zakaria al mihrab ing mihrab li salat krana arep salat jaufal laili ing dalam tengah bengi ola monggo matur sapa Nabi Zakaria Rabbi duh pangeran ingsun hab mugi paring panjenengan li dhateng ingsun milatungga sangking arsa panjenengan mengindika sangking arsa panjenengan dzurriyatan ing keturunan thayyibatan kang bagus walatan tegese anak solihan kang soleh inna kadaman sedene panjenengan iku samiun midanget mujibun tur mujibud du'ai tur kang nyembadani donga dawe Allah. Maka Allah menerima nazarnya Ibu Hannah yang bernazar anaknya kalau lahir akan dijadikan khidmah kepada Baitul Maqdis, Masjid Baitul Maqdis. Maka Allah menerima nazar beliau dan menerima Maryam sebagai khidmah kepada Masjid Baitul Maqdis. Diterima dengan penerimaan yang sangat baik. Dan Allah akan menurunkan kepada Maryam keturunan yang sangat baik. Dan Allah akan menghidupkan Maryam dengan akhlak yang sangat baik. Maka Maryam pada waktu itu akan melahirkan bayi yang diberi oleh Allah pada waktu itu. Kemudian dari keturunan Maryam, keturunan Hannah ini nanti akan lahir orang-orang yang akan menjaga Baitul Maqdis atau juru kuncinya Baitul Maqdis. Maka ketika itu ternyata banyak sekali yang ingin ngopeni atau membimbing atau membina Maryam ketika mau diserahkan ke Masjid Baitul Maqdis. Karena istimewanya Maryam karena nanti akan melahirkan juru kunci Baitul Maqdis. Tetapi Nabi Zakaria berkata, saya adalah yang paling berhak untuk ngopeni Maryam karena saya adalah pamannya. Istri saya adalah bibinya daripada Sayyidatina Maryam. Maka umatnya Nabi Zakaria berkata enggak, harus diundi. Maka mereka bersama-sama pergi ke Bengawan Urdun. Maka setiap orang membawa kolam atau pensil atau pulpen, kemudian dilempar ke sungai. Apabila pulpen itu jumbul atau naik ke atas, maka dia yang berhak. Maka ternyata kolamnya Nabi Zakaria itu yang begitu dilempar ke sungai Urdun itu langsung jumbul dan tetap tidak tenggelam. Maka dengan demikian Nabi Zakaria lah yang berhak untuk ngopeni Sayyidatina Maryam. Maka Sayyidatina Maryam dibangunkan oleh Nabi Zakaria satu kamar di masjid, di halaman masjid, dan di atas loteng diberi tangga. Nggak ada yang bisa naik ke tangga itu kecuali Nabi Zakaria. Dan Nabi Zakaria lah yang memberi makanan dan minumannya. Tapi begitu suatu ketika Nabi Zakaria itu naik untuk mengirim makanan dan minuman Maryam, ternyata di situ sudah ada buah-buahan. Bahkan buah-buahan itu pada musim buah-buah yang biasanya
tumbuh pada musim hujan, musim kemarau pun ada. Begitu sebaliknya. Maka Allah berfirman, maka ketika itu Nabi Zakaria yang membina Sayyidatina Maryam. Dan ketika itu Nabi Zakaria sudah melihat makanan yang buah-buahan yang begitu lengkap, bahkan yang tidak pada musimnya bisa ada buah-buahan itu. Ternyata buah-buahan itu memang dari surga. Nabi Zakaria bertanya kepada Maryam, dari mana buah-buahan ini? Sayyidatina Maryam berkata, itu adalah dari sisi Allah. Allah memberi rizki kepada siapapun yang dikehendaki tanpa adanya kesulitan apapun. Dengan adanya tempatnya Maryam itu begitu keramat, maka Nabi Zakaria pun ingin berdoa di situ. Nah, ketika itu Nabi Zakaria berpikir, yang maha kuasa untuk mendatangkan makanan yang tidak lazim, maka yang mendatangkan makanan itu juga bisa mengabulkan apa yang dikehendaki Nabi Zakaria. Ketika itu Nabi Zakaria walaupun sudah tua menginginkan seorang anak. Maka Nabi Zakaria di tempatnya Maryam itu ketika malam sedang sholat malam berdoa di situ. Dengan doanya, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Jadi tempatnya Maryam itu termasuk tempat yang keramat. Maka Nabi Zakaria berpikir bahwa dengan berdoa di situ pasti akan dikabulkan oleh Allah. Maka Nabi Zakaria ketika itu berdoa di mihrabnya Maryam itu untuk meminta keturunan yang baik. Padahal umur beliau pada waktu itu wakilah sudah 100 tahun lebih, tapi belum punya anak. Sedangkan saudaranya punya anak perempuan yang khidmahkan untuk Masjid Baitul Maqdis. Maka beliau juga mempunyai harapan, mempunyai anak. Maka di tempat itulah Nabi Zakaria berdoa memohon kepada Allah supaya diberi keturunan. Fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas sholihin. Fanadat monggo undang-undang hu ing Nabi Zakaria sapa al malaikatu malaikat ai Jibrilun tegese malaikat Jibril. Wa wa ing hale utawi Nabi Zakaria ku imun lagi jumeneng yusolli hale salat sapa Nabi Zakaria fil mihrab ing dalam mihrab al masjid tegese ing dalam masjid. Anna ai bi annallaha wa fi qiraatin lan dalam siji qiraat bil kasri lan diwaca kasrah hamzah inna bitakdiril qauli lan nakdirake qaul bi annallaha kelawan temen sedene Allah iku yubasyiru maringi kabar gembira sapa Allah ka ing sira Nabi Zakaria musqalan halati waca tasjid wa mukhaffafan lan ora ditasjid ditakhfif. Yubashiru atau yubashiru paring kabar gembira bi Yahya lan Nabi Yahya musaddiqan halim benerahke bi kalimatin lan kalimah kainatin kang tetep minallahi sangking Allah taala
ai bi Isa tegese kelawan benerake Nabi Isa annahu temen setune Nabi Isa iku ruhullahi rohe Allah wa sumia lan diarani sapa Nabi Isa kalimatan ing kalimah li annahu krana temen setune Nabi Isa iku khuliqa didadekake sapa Nabi Isa bi kalimatin kun kelawan kalimah kun fayakun wasayidan lan dadi bendoro ay matbu'an tegese ditut wahasuron lan hasur mboten kersa nikah ay mamnu'an tegese dicegah minanisa saking wadon ora nikah hasur wa nabiyan lan dadi nabi minas sholihin nyatane saking nabi kang padha saleh kabeh ruwiya diriwayatake annahu temen setune Nabi Yahya alaihissalam iku lam ya'mal ora tau nglakoni sapa Nabi Yahya khati'atan ing amal olo wala yahim lan ora tau nejo sapa Nabi Zakaria biak lan amal khati'ah. Qala dawu sapa Nabi Zakaria, Rabbi do pangeran ingsun, anna ai kaifa yakunu hal kepriye ono iku likadue ingsun apa gulamun anak waladun tegese anak bocah wa qad balagha lan teman-teman wis tumekani ingsun apa al-kibaru tuwa balagha tegese wis tumeka apa nihayatus sinni katoke umur aimi atin tegese 120 lan 20 apane sanatan taune wis yuswa 120 tahun wa imraati lan halu tai garwa ingsun iku akhirun gabuk mandul balagat tegese wis tumeka sama niatan ing 8 watis inalan 98 apane sanatan taune qala monggo dawuh sapa Allah al-amru ta perkara iku kadhalika kaya mengkono-mengkono amr iku min khalqillahi saking ndadekne Allah gulaman ing bocah min kuma saking sira loro dhewe Nabi Zakaria lan garwane Allahu ta Gusti Allah ku yaf'alu agawe sapa Allah ma ing barang ya syau kang ngersake sapa Allah ing ma ala yuk jizu terus ora bakal ngapesake ing Allah anu saking ma apa syai'un suci-suci wali idhari hadil qudrati lan krana nglahirake iki kekuasaan al-azimati kang agung alhama monggo paring ilham sapa Allahu ing Nabi Zakaria as-su'ala ing njaluk ing donga liyujab darpun supaya disembadani sapa Nabi Zakaria pihak lan donga walama takut lan nalikane wis kawektu apa nafsune Nabi Zakaria ila suratil mubasyari maring cepete kabar gembira bi kelawan soal qala monggo matur sapa Nabi Zakaria Rabbi do pangeran ingsun ij'al mungkin dadosaken panjenengan lika duwe ingsun ayatan ing ayat ing tondo alamatan tegese tondo ala hamli imraati ing atase hamile garwa kula qala monggo dawuh sapa Allah ayatuka utai tondo ira alaihi ing atase hamli imraati iku alla tukallima yen doh ora ngomongi sira anasa ing manungsa ora iso omong sira anasa ing manungsa aitam tani utese dadi kacegah min kalamihim saking omong-omongan karo manungsa
bi khilafi dzikrillah iklan bidane dzikir marang Allah taala mahlur Allah salah sada ayaman ing telu pira-pira dina ai bilaya lihat esuk lawan wangine telung dina illa ramsa kejaba rumus isyaratan tegese isyarah bahasane hanya isyarah wadkur lan dzikira sira Nabi Zakaria rabbaka ing pangeranira kasiron hale akeh wasabbih lan salat sira ai sholli tegese salat sira bil asyi ing dalam waktu esok wal ibkari lan waktu bil asyi lan waktu sore wal ibkari lan waktu esok awakhirin nari terus akhir rino wa awailihi lan kawitane rino dawe Allah fanatathul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Ketika Nabi Zakaria itu sholat di mihrab, wakilah di mihrabnya Maryam, wakilah ya di masjid. Maka ketika Nabi Zakaria itu sholat berdoa kepada Allah, maka dipanggillah oleh malaikat Jibril bahwa sesungguhnya Allah telah memberi kabar gembira kepadamu dengan anak yang akan diberi nama Yahya. Yang Nabi Yahya itu akan membenarkan kalimah Allah, artinya akan membenarkan bahwa Nabi Isa itu diciptakan Allah dengan kalimah kun. Padahal pada waktu itu yang namanya Bani Israel enggak percaya kalau Nabi Isa itu diciptakan Allah tanpa bapak. Umumnya pada masa itu bahwa Nabi Isa itu lahir dari anak zina. Itu orang-orang Bani Israel mengatakan begitu. Makanya Bani Israel benci banget dengan Nabi Isa alaihissalam. Tapi Nabi Zakaria nanti lahir akan membenarkan bahwa Nabi Isa adalah Ruhullah, diciptakan oleh Allah dengan kalimah kun. Maka Nabi Yahya itu nanti musaddiqan bi kalimatin minallah. Wa sayyidan, juga Nabi Yahya itu akan menjadi sayyid. Sayyid itu artinya diikuti oleh umatnya. Juga Nabi Yahya itu Nabi yang hasur, artinya tidak menikah. Hidupnya hanya untuk beribadah kepada Allah. Tidak tertarik dengan perempuan. Hanya tertarik beribadah kepada Allah. Itulah Nabi Yahya. Maka sampai meninggal beliau tidak menikah. Juga beliau menjadi nabi, bahkan juga menjadi rasul, termasuk nabi dan rasul yang soleh. Maksudnya soleh Nabi Yahya adalah tidak pernah melakukan amal yang jelek, amal yang buruk, amal yang dilarang Allah. Bahkan berhayal untuk melakukan amal buruk pun tidak pernah. Itu Nabi Yahya alaihissalam, anaknya Nabi Zakaria. Maka ketika itu Nabi Zakaria minta kepada Allah, bergumam kepada Allah, Robbi anna yakunu li gulam. Ya Robbi, wahai Tuhanku, bagaimana mungkin saya akan punya anak sedangkan saya sudah tua. Umurnya pada waktu itu sudah 120 tahun. Wa mraati akhir, sedangkan istri saya juga akhir. Wakilah akhir itu gabuk mandul. Sedangkan umurnya juga sudah 98 tahun.
120 tahun lawan 98 tahun bisa hamil. Ini adalah kekuasaan Allah. Maka Allah berfirman, qala kadzalikallahu yaf'alu ma yasha. Allah berfirman, semua perkara termasuk hamilnya istrimu atau jadinya anak dari kamu berdua itu adalah kehendak Allah. Allah bisa melakukan apapun yang Allah kehendaki. Artinya sesuatu itu tidak mungkin melemahkan kekuasaan Allah. Atau dengan firman Allah itu untuk memperlihatkan kekuasaan Allah yang sangat agung. Maka ketika itu Allah memberi ilham kepada Nabi Zakaria untuk berdoa memohon anak. Ketika itu Nabi Zakaria sudah sangat kepingin sekali punya anak, sampai-sampai dia untuk mempercepat kabar gembiranya matur kepada Allah, qala rabbi ij'alli ayah. Wahai Tuhanku, berilah kami tanda kalau seumpama istriku itu benar-benar hamil, berilah kami tanda tentang hamilnya istri saya. Maka Allah berfirman, tandanya kamu nanti akan bisu selama 3 hari 3 malam. Selama 3 hari 3 malam kamu tidak bisa ngomong sesama manusia. Hanya bisa isyarah-isyarah, artinya bahasa rumus atau bahasanya orang bisu itu hanya dengan isyarat-isyarat. Tapi tidak bisa ngomong selama 3 hari. Itu adalah tandanya bahwa istrimu sudah hamil. Nah, ketika itu kamu perbanyaklah zikir kepada Allah, juga sholat tiap pagi dan sore, sholat selalu. Karena pada waktu itu kan belum ada sholat 5 waktu. Jadi Allah perintahnya setiap pagi dan sore sholat. Mulai malam sholat, mulai siang juga sholat. Dan perbanyak zikir itu adalah perintah Allah. Jadi hamilnya istrinya Nabi Zakaria itu adalah Allah memperlihatkan kekuasaannya. Bisa saja orang sudah kakek nenek, kalau Allah menghendaki hamil ya hamil, kalau menghendaki memberi anak ya memberi anak. Itulah kekuasaan Allah. Jadi tidak bisa tentukan sesuai dengan pikiran kita. Apapun yang dikehendaki Allah pasti akan terjadi. Kadzalikallahu yaf'alu ma yasha. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.